Qızı bar shańaraq, payızlı bir baǵ, qızlarsız ómirde janar ma shıraq? Ol ana, ol joldas, ol ómir gúli, sonlıqtan qızın sıylar márt qaraqalpaq. Assalawma áleykum, áziz ATV telekanalımızdıń turaqlı ıqlasbentleri, bársheńizge qayırlı kesh. Sizlerdiń payızlı shańaraǵıńızda qızlar haqqında kórsetiwimizdiń gezektegi sanında jáne bir márte diydar kórisip turǵanımızdan sheksiz quwanıshlımız. Demek, qızlar haqqında kórsetiwi, men baslawshıńız Zahida Shárbaeva. Xabarıńız bar, ázizler, bul kórsetiwimiz tikkeley hayal-qızlarımızǵa, qız-kelinsheklerimizge baylanıslı kórsetiw bolıp, biz kórsetiwimizge shaqırǵan hár bir miymanımızdan hayal-qızlarımızdıń ómirinde júz berip atırǵan eń sońǵı mashqalalar hám de onıń sheshimleri haqqında sóz júritemiz hám sol arqalı biz telekanalımız arqalı keń jámiyetshilikke en jaydıramız. Demek, búgin de studiyamızda qádirli miymanımız bar, joqarı dárejeli shıpaker, endokrinolog Zuxra Esemuratova. Xosh kelipsiz. Marhamat, xalqımız benen sálemlesip alsańız boladı. Assalawma áleykum, usı kórsetiwimizdiń turaqlı ıqlasbentleri. Men búgin júdá quwanıshlıman, usı sizlerge qandaydur bir paydam tiyse, búgingi sáwbetke meni shaqırǵanına. Raxmet. Áziz qız-kelinshekler, xabarıńız bar, kórsetiwimizdiń hár bir sanında hár túrdegi taraw qánigelerin biz miymanǵa shaqırıp, ózlerińizge bir-birinen ájayıp bahalı maǵlıwmatlar menen bólisemiz. Búgin de biz usı shıpaker apamızdan sizlerge qımbatlı hám de sizlerdiń ómirińizde paydalı bolatuǵınday maǵlıwmatlardı alıp beriwge háreket etemiz. Ózińiz de bilesiz, búgingi kúnde, yaǵnıy jámiyetimizde tiykarınan qız-kelinsheklerde zob keselligi oǵada keńnen en jayǵan. Bunıń kelip shıǵıwı tiykarı neden? Birinshiden, bul zob keselligi Orta Aziyada keń tarqalǵan keselliklerdiń biri bolıp esaplanadı. Bunıń kelip shıǵıwı bizlerde, yaǵnıy tóginde, suwda, tawda, tawlıq jerde jaylasqan qalalarda, suwdan uzaqtan jaylasqan qalalarda zob keselligi kelip shıǵadı. Bul, yaǵnıy, yod elementiniń jetispewshiliginiń nátiyjesinen kelip shıǵadı. Zob keselligi ózinen bul, aytap ótkende, endemik zob dep aytıladı. Yaǵnıy qalqansıman bez dep hám aytılamız bizler. Qalqansıman bez ózi, az-maz qurılısına kelsek, bul moyınnıń aldı tárepine jaylasqan boladı. Shep hám oń qaptalda hám ortada перешейка dep aytadı, yaǵnıy ortada baylanısatuǵın bólegi hám boladı. Bul jerde qalqansıman bezge, organizmimizge yod kelip túskende, yaǵnıy azıq-awqatlıq penen, bolmasa iship atırǵan suwımız benen, kúndelikli, mısalı, awqatımızǵa qosatuǵın as duzlarımız yodlanǵan bolıwı kerek. Solardıń nátiyjesinen organizmimizge kelip túsken gezimizde bizlerdiń qalqansıman bezimiz sol yodtı ózine qabıl qılıp, sosın qanǵa aralastırıp, sodan óziniń tiyisli qalqansıman bez gormonların islep shıǵarılıwı kerek. Al eger de sol zat almasıw procesi, yaǵnıy yodtıń kelip shıǵıwı, yodtıń az muǵdarda keliwi organizmge, ya bolmasa óziniń organizminde jańaǵı zapas bolmasa, sol gezde bul kesellik kelip shıǵadı. Yaǵnıy bul qalqansıman bezdiń óziniń kóleminde úlkeyiwi, sodan kelip izinen kórinisleri boladı. Hár qıylı, mına joqarıda atap ótkendey, kóbine bul kesellikke qız balalarımız kóbine, awa, kóbine ushırasadı qız balalarımızda. Bul qızlarımız ashıwshaq boladı, tırnaqları sınǵısh boladı, shashları tógiletuǵın boladı. Hám aytap ótsek, jınısıy tárepten hám nesi, hayızı buzılıwı múmkin, yaǵnıy menstrualnıy cikl dep aytamız qız balalarda. Sonıń hámmesinde bul yod mikroelementi ózi kishkentay bolsa da úlken áhmiyetke iye boladı. Durıs aytasız. Sol insanlar tósekke jatıp qalmaǵansha, ana jerim awırdı, mına jerim awırdı deydi, biraq ózine úlken itibar qaratpaydı. Sol qatarı sol zob keselligine de búgingi kúnde júdá bir úlken itibar qaratpaydı. Yaǵnıy onı kishkene kesellik degen názerde insanlar sanasına sińip qalǵan. Degen menen, qız balalardıń ómiri, ol erteńgi kúnde ana bolıwı kerek, bir shańaraqtıń shamshıraǵı, uyıtqısı desek te boladı. Tilekke qarsı, ásirese, jas qızlarda, óspirim qızlarda, qız-kelinsheklerde bul kesellik oǵada kóp ushırasadı. Al sonı bile tura emlenbey júre beretuǵın da qız-kelinsheklerimiz ushırasadı. Keliń, sol emlenbew aqıbetinde kelip shıǵatuǵın insanǵa keri tásirler haqqında toqtap ótsek. Biz bilemiz, hár zattıń aldın alıw kerek hám biypárwa bolmaw kerek óziniń densawlıǵına. Ásirese, mına jas gezinen baslap-aq, bizlerde házir ózimizdiń neshe bir mına endokrinolog shıpakerlerimiz rayon aymaǵında, qala kesiminde mekteplerge barıp, balabaqshalarǵa barıp, mekemelerge barıp, hámmeni kórikten ótkizedi. Soń ózine tiyisli másláhátlardı beredi, kerek bolsa jollama beredi bizlerdiń mına emlewxanalarǵa kóriniwge, jatıwǵa, qosımsha, mısalı, gormonlardı tekseretin analizlerdi beredi laboratoriyaǵa. Sonnan keyin mına ultra dawıs tekseriwleri beredi óz gezeginde qalqansıman beziniń. Álbette, bul nárselerdiń hámmesin inabatqa alǵan halda házirgi qızlarımız, mına kóbisi mine turmısqa shıǵayın dep turǵanlar, ya bolmasa turmıs qurǵanlar, ana bolayın dep turǵanlar, ya bolmasa sonı bir rejelestirip atırǵan qızlarımız, bul jáne bir márte aytaman, bir yod mikroelementi bul organizmge túsken soń, sizden erteń, mısalı, hámiledar anadan balası sol nárseni aladı. Hayalda, mısalı, qan az bolsa, zob keselligi bolsa, jáne basqa da, mısalı, xronik kesellikleri bolsa, sonıń bári balaǵa ótedi. Yaǵnıy bizlerdiń házir mine zobqa kelsek, qanday, mısalı, aytıwım múmkin, endi qanday bul asqınıwlar alıp keliwi múmkin degen soraw payda boladı bul jerde. Bul jerde, mısalı, anada ele turmısqa shıqpay turıp, qalqansıman bezin yodqa bayıtıp, toltırıp shıǵıw kerek. Sebebi erteń ol balanı 9 ay ol qursaǵında kóteredi hám altınshı, jetinshi háptesinde balanıń rawajlanıwında ol balaǵa qalqansıman bezi rawajlanıw ushın ishtegi balanıń, ol anasınan 100% sonı ózine sorıp tartıp aladı. Sonda ol anada beretuǵın yod mikroelementi bolmasa qalqansıman bezde, bul gezde bala zayıp bolıp tuwıladı. Yaǵnıy bizlerdiń tilde, medicina tilinde aytqanda kretinizm, yaǵnıy miyiniń pás rawajlanıwı. Bala waqtında júrmeydi, tisleri shıqpaydı, otırmaydı, ol bala sóylemeydi, erteń hátteki ol kár bolıwı múmkin, qulaqlar esitpey qalıwı múmkin hám mına miyiniń arqada qalıwı múmkin. Sonıń ushın mına hár bir adam óz gezeginde, ásirese mına turmıs qurayın dep atqan qızlarımız, jas óspirim qızlarımız, hámmesi sol kelip endokrinologtıń kóriginen ótip óz waqtında, álbette, birinshi ret endokrinolog kórgende sizden arızlarıńızdı soraydı, kesellik tariyxın soraydı, aldın kóringensiz be dep. Sonnan keyin jańaǵıday tiroid gormonların anıqlatıwǵa jiberedi hám ultradawıs tekseriwdi sizge másláhát etedi. Demek, zob keselligi anadan balaǵa ótedi. Tuwrı. Hár bir nárseniń óz waqtında bolǵanınday, demek, qız-kelinshekler emes, bálkim pútkil sol kesellik penen búgingi kúnde awırıp júrgen insanlar bolsa, waqıttı ótkermey, onı emleniwi kerek. Zob keselliginiń aldın alıw ushın tiykarınan neler islew kerek? Úy sharayatında qanday azıq-awqatlardı paydalanıw kerek? Paydalanıw kerek. Durıs soraw boldı. Bul jańa joqarıda atap ótkendey, hár bir awırıwdıń aldın alıp ótiw kerek. Sonıń ushın bul jerde ulıwmalastırǵan hám jeke profilaktika jolları bar bizlerde. Bul ulıwmalastırılǵan degen, bul, mısalı, xalıq burın undı yodlaytuǵın edi, keyin duzdı yodladı, soń suwdı yodladı. Lekin, tilekke qarsı, mısalı, bir adamlar nandı kem jeydi, ya bolmasa suwdı kem ishedi. Sonıń ushın mına kúndelikli, mısalı, adam organizmine, úlken jastaǵı adamǵa 200 mikrogramm yod kerek boladı. Sol 200 mikrogramm yod ol adam organizmine túspeydi ol azıqlıq awqatlar menen. Al eger de yod, duzlanǵan yodqa keletuǵın bolsaq, bul sol duz kánlerinde, bul bizler, mısalı, dári-dármanda kaliy yodid beretuǵın bolsaq, bul jerde kaliy yodat degen boladı. Sebebi yodid tez parshalanıp ketedi, ol qaynaǵan gezde, al kaliy yodat bolsa, ol sol nege, qattı qaynawǵa, joqarı temperaturalarǵa óziniń nesi kúshli boladı. Ózinde yod muǵdarın ustap qalıwshı áhmiyetlerine kúshli boladı. Sonıń ushın sol duzlanǵan yodlardı srogı ótip ketpegen halda hám, mısalı, jawıq ıdıslarda, ústi bekitilgen, soń qarańǵı qutılarda, mınaday bekitilgen, ne deymiz, mına shiyshalı ıdıslar emes, hám quyash nurı túspegen halda ishine qasıq qalıp qoyadı. Mısalı, birewlerimizdiń úyinde qarap barsaq, qonaqqa kóremiz. Mısalı, aynada turadı, krıshkası joq, ishinde qasıǵı bar, ayna ashıq turadı, onıń bári yod ushıp ketedi onday gezde. Onıń hesh qanday paydası bolmaydı. Sonıń ushın meniń hár bir aytqanım, mına individual degen, individual hár bir jeke adamǵa bizlerge jańaǵı profilaktikası, aldın alıw ilajları bul quramasında yod, kaliy yodid bolǵan dári-dármanlar menen azıqlandırıw. Yaǵnıy qalqansıman bezdi sonıń menen tolıqtırıp barıw, organizmge kúnde sol dári-dármanlar menen emlegemiz maqul dep oylayman. Búgingi kúnde mámleketimizde qanday imkaniyatlar jaratılıp atırıptı? Sonday kesellik penen awırıp atırǵanlarǵa dári-dármaqlar menen járdem berilip atır ma? Durıs, bul házir mámleketimiz tárepten bir tek ǵana endokrinologiya awırıwlarına emes, hámme awırıwlarǵa da imkaniyatlar berilip atırıptı, jańa texnikalar alıp kelinip atırıptı. Mısal retinde, burın, mısalı, házir mine akademik Yalqın Xalmatovich Turakulov atındaǵı ilimiy-ámeliy endokrinologiya orayı Qaraqalpaqstan filialı bolıp esaplanamız. Yaǵnıy men ózim isleytuǵın jerim. Burın ol 100 orınlıq edi, házir уже 150 orınlıq mekeme qılıp уже keńeydi, emlewxana qılıp. Bizlerge sonday imkaniyatlar, házir xirurgiya bólimi bar, reanimaciya bólimleri bar, reabilitaciya bólimleri bar, balalar bólimi bar. Jańaǵıday kelgen nawqaslardı biypul jatqızamız, óz waqtında kórip baramız, tekseriwden ótkizemiz. Al húkimet tárepinen bolsa bizlerdiń hámiledar hayallarımızǵa jergilikli poliklinikalarımızda biypul dári-dármanlar berilip atırıptı. Quramında vitamini bar, yodı bar dári-dármanlar menen támiyinlenip barmaqta. Xabarımız bar, siz búgingi kúnde sol qantlı diabet penen awırıp atırǵan hayal-qızlarımız da sol jerde em aladı. Keliń, sol haqqında da toqtap ótsek, sebebi ózlerimiz de kórip gúwası boldıq. Búgingi kúnde úlken adamlarǵa qaraǵanda sol jas óspirim qızlardıń arasında da qantlı diabet keselligi oǵada keń tarqaǵan. Bunıń kelip shıǵıwı? Qantlı diabet keselligi bul da endokrin keselligi bolıp esaplanadı. Házirde keń tarqalǵan bolıp esaplanadı. Bul qantlı diabet keselligi bul asqazan astı bezindegi ulıwma islemey qalıw ya bolmasa az muǵdarda islep shıǵarılıw, bizlerdiń beta xujayralarımız deymiz, kletkalarımızda Langergans atawlarında insulin atlı gormonlardıń buzılıwı, yaǵnıy uglevod zat almasıw procesiniń buzılıwı nátiyjesinde kelip shıǵatın awırıw bolıp esaplanadı. Qantlı diabet tiykarınan ekige bólinedi. Bul jas adamlarda, yaǵnıy 40 jasqa shekem bul qantlı diabet birinshi túri, yaǵnıy insulinge mútáj túri bul. Bul ómir baqıy insulin alıp keledi, sebebi asqazan astı bezi ulıwma islemey qaladı. Yaǵnıy, jańa joqarıda atap ótkendey, insulin atlı gormondı islep shıǵarmay qaladı. Al ekinshi túri bul eresek adamlarda boladı, yaǵnıy 40tan joqarıdan boladı. Bul insulinge mútáj emes, yaǵnıy bularda qandaydur bir 36%, 40%ǵa deyin asqazan astı bezi insulin atlı gormondı islep shıǵarıp turadı. Sol sebepli olar qanda qanttı túsiriwshi dári-dármanlar menen júrse de boladı. Olar kúndelikli turmısta, yaǵnıy úy sharayatında kóbinshe nelerdi jemew kerek, yaǵnıy azıq-awqat ónimleri? Keliń, sol haqqında da toqtap ótsek. Jańaǵı joqarıda atap ótkendey, birinshi túri bul insulinge mútáj túri bul, yaǵnıy jas balalarda bolǵan soń bizlerde jas balalarımız jınısıy hám fizikalıq jaqtan, aqılıy jaqtan tolıq rawajlanıp barıwı kerek. Sonıń ushın bizler hámme awqattı olarǵa jewge ruxsat beremiz. Lekin qanda qanttı kóteriwshi azıq-awqatlar, oǵan shirelikler kiredi, un hám unnan tayarlanǵan azıq-awqatlar kiredi. Solardı nan birligi degen bar bizlerde. Sonı nan birligin ólshep, soǵan esaplap bizlerde qısqa tásir qılıwshı insulin salıp barıladı tórt-bes márte kúnige. Al jańaǵı 40 jastan joqarı adamlar, bularǵa, álbette, bulardıń keselliginiń kelip shıǵıwınıń ózi bul kem háreketlilik hám semizlikten kelip shıǵadı. Sol sebepli bizler olarǵa Mına balalarǵa qaraǵanımızda olarǵa qattıraq dieta túsindiremiz, yaǵnıy maylı awqatlar, qanda qanttı kóteriwshi, joqarıda atap ótkendey, un hám unnan tayarlanǵan azıq-awqatlar, shireliklerdi ulıwma toqtatıp qoyıwdan másláhát beremiz. Joqarıda aytıp óttińiz, bul kesellik kóbinshe sol semizlikten kelip shıǵadı dep. Biraq sol kesellikke shalınǵan bolıp turıp, azıp ketken jaǵdayı ol neden bolıwı múmkin? Azıp ketken jaǵdayı bul azıq-awqat penen belok, may hám uglevod kirgen payıtta, mısalı, maylı awqat jegen waqıtta sonı insulin, endi mına ózimizdiń jalpaq tilde aytqanda, sonı teri astına aparıp, mısalı, maydı teri astına aparıw kerek, sonısın artıqsha uglevodlardı, artıqsha uglevodtı bawır glyukagonǵa aylandırıp qoyıw kerek. Belok bul qurılma material bolıp esaplanadı organizmde. Sol úsh zat almasıw procesi buzılǵanı sebepli nawqaslarımız уже azıp baslaydı da. Demek, waqtında insulin dárisin salmaǵanlıǵı sebepli. Insulin dárisi bul jańaǵı jas balalarımız salmasa boladı, hám úlken jastaǵı adamlar tabletkede júre berse de boladı. Endi hár bir nawqasqa báribir de jeke qaraymız, jeke qaraymız, onıń asqınıwına qaraymız, qansha waqıt awırǵanına qaraymız, qanday házirgi kórinisine qaraymız, analizine qaraymız, qanda qanttıń muǵdarınıń qansha kóterilip turǵanı, ishki qurılıslarınıń qansha asqınıwı, kóbine birinshi bolıp kóz, mayda qan tamır jaylasqan ishki organlar bul jerde birinshi bolıp, ne qılamız, asqınıw kelip shıǵadı kózde, búyrekte и ayaqta birinshi. Hám ekinshi usınday bolıp uzaq dáwir nawqaslarımız bizlerdiń aytqanımızdı qılmay, dieta saqlamay, waqtında qanda qant túsiriwshi tabletkalardı waqtında jep barmasa, fizikalıq shınıǵıwlardı islemese, er adamlarımız alkogol ishimliklerdi ishse, temeki shekse, sol kezde bul úlken qan tamır jaylasqan ishki aǵzalardı, yaǵnıy bas miydi, sodan mine insult kelip shıǵadı, júrek qan tamırları, infarkt kesellikleri kelip shıǵadı. Demek, ilajı barınsha turaqlı túrde dietanı ustaǵan halda ózleriniń dárilerin waqtında salıp júriw kerek. Raxmet.